Je suis blabouné d'un panier de ce langage, ni de calodage, là c'est me sujet. J'ai une femme, c'est une vraie dresse. Jésus, Maria qui pièce, quand ça met sur le pauvre boule. Vous dites l'ovos, t'es barocule buté. Mais ah, pour grande surprise, c'est une femme qui vous ravise. Et à vous-même, malgré vous, vos passés, être plein de malheureux que si mots attelés. Un affaire que je redoute, c'est d'aller à route avec mon humain. Même refraigne pas tous les gens. Graver tes peaux qui pièces, autant pour mener une dresse. D'être condi un huit-young de me coster. Si c'est diabo, il peint mot de leur chanée. Là-dessus, à la vente. Même femme, avec ce grosse panche, elle me crie tout honteux, ou bête tout fou de mi. La turcouneux, aille tout le monde arrive. Dalit, quand le fils n'intrie, que les plachilles, elle se squatte. Par nuit, quand elle se retourne, si le quai tu me fourmes, tu rates-veux, la tu es martyr, personne ne te voit à rire, malgré qu'on dit que l'homme aime ta maison, demi sem femme qui porte les pantalons, et joue de mes arranges, sur lit comme mes sauvages. Sans crier gare, tu me carpentes, elle s'arouait. Quand je me releve, je t'aute quatre doigts à petit. Maintenant, avec franchise, faut que je vous dise ses qualités. Elle me rend des services, malgré ses vices, la bio-costée. Elle a une tchette sympathique, elle a et biophysique, malgré qu'on déclame mes méthode. Elle a une tchette sympathique, elle a et biophysique, et malgré qu'on rit de son arrondissement, ça me garantit quand il fait du grand vin. S'il fait goût, c'est le contraire. J'ai de l'ombre en veste derrière. Le proverbe dit faut l'user comme on l'a. Mais malgré tout, mais j'ai fait coup du corps. Et voilà. Saluer pour terminer votre prof de français, n'est-ce pas? Voilà. Qui a écrit ton arbre. Tu as planté un arbre dans ma demeure vide. Tu m'as demandé d'y mettre une écorce. J'ai habillé le tronc de ravines profondes et dures. De mes doigts encore malhabiles, j'y ai dessiné des cœurs. Tu m'as demandé de lui donner des feuilles. J'ai mis sur ses branches solides celle éternelle du ginkgo de mon jardin endormi. Il en a frémi de plaisir. Tu m'as demandé de lui donner des couleurs. Je lui ai mis le rose du printemps, l'olive de l'été, le rouge automnal, l'argent de l'hiver. Tu m'as demandé de lui donner de la lumière. Je l'ai regardé avec les yeux de l'amour. Tu m'as demandé de lui donner un nom. Je lui ai donné le tien. Dès lors, il pousse fier et droit. Il occupe toutes les pièces de la maison. Je ne le quitte plus. Il est notre. Et voilà. Alors, je voudrais qu'on applaudisse le ciel. Oui, ouais, c'est bon. C'est un moment historique, c'est la première fois qu'il ne pleut pas dans le bois. Ouais. Mais Jean Nizol l'avait dit. Oui.